Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bagi ókkolor uore azab Malaysiar mazé cúru óiye dé dahá zar. Edin na ziín niki Malaysiar mazé gaza gólaibolla kucíc goijjíl dé asé. Íin loiyóre baza asé dé ejen ókkol Malaysiar mazé asé, íin hoiyóre Malaysiar fulicor torfóttu Mog bagi ókkolor uore, Mog bagir ejen ókkolor uore tahkikat cúru goijjé hoi kessú hóbor hár uggúa Rohingya koumottu fúnon sa. Yar baade Mog bagi loi baza asé dé endilla añárar Mongdu buzi dóngor aró kessú hóbor asé bái, enol onora faile gura fúniba bidiyore. Aziya tarík óilde 16 tarík September 2025, aziya din óilde mongolbar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián Malaysiar Kuala Lumpurottu pablic óiye dé endilla hóbor. Te Malaysia decór zibá niki endilla JSJ department asé, Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik zibá asé Malay zubanot, yáto Ingrezir mazé hoito sailé zibá niki Criminal Investigation Department zibá asé, íbar torfóttu endilla investigation tahkikat cúru goijjé Malaysiar mazé. Kiyólla en hoddé hoilé, edin na Mog bagi ókkolor torfóttu 171 biliyon hañsá asé Borma thiyar gaza ókkol, ziín niki Malaysiar mazé bodda uggúa mani gólaibolla bóli uggúa mani eddaki beci bodda hoilé bodda endilla gólaibolla kucíc goijjíl dé asé. Eibare Bormar gormentor torfóttu dóri baade mani Malaysiar hókumotor torfóttu suk fagaiyé dé dahá zar. Zibá niki Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJ asé, mani Malaysia decór Bukit Amanor zibá niki boro asé dé asé, zibár nam óilde Dato Hussein Umar Khan hoiyóre zibá asé, tañr torfóttu hoódde, añárar torfóttu hoódde endilla tahkikat cúru gorí diyí. Kiyór babote en hoddé hoilé, ziín niki Bormar decóttu endilla Mog bagi ókkol, yáni Arakan Army hoiyóre ítara estemal goijjé ba. Arakan Armyttu ziín niki hoódde gaza ókkol hoódde Malaysiar mazé gólaibolla kucíc goijjé dé asé. Becók ítara entu defeçáileyó Malaysia decór bútore yó tará loiyóre taalukat asé dé, tarár endilla gaza ókkolore Malaysia decór mazé kobul goríyore, risib goríyore, zaga baza mazé foila dé, endilla tarár mani giya ókkol asé, ejen ókkol asé. Toi íin hon zagat asé dé, hoçé asé dé, iínor babote investigation, tahkikat ókkol añárar torfóttu cúru gorí diyí, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké dé dahá zar. Yar baade aró fulicor torfóttu hoiyé dé motafe Mog bagi ókkolor torfóttu ziín niki hoódde Malaysiar mazé gaza ókkol gólaibolla bóli kucíc goijjíl dé asé. Iín hoódde aitta uitta tura goríyore gaza no, buijjó niya? Ibá uggúa bodda dak Malaysiar mazé gazar gólaibolla bóli kucíc goijjíl dé. Lekin nakam óiye, Bormar zibá niki narkotik department asé dé asé, íbar torfóttu iín dóijje, ar ítarar torfóttu hoódde añára malumat faiyí dé motafe hoódde endilla eçé ziín niki manúic dóijje dé asé Rengumor mazé, mani soledde September macór 5 taríkor din eriya. Te ítara ziín niki ejen ókkolottu ítara hoódde mani member ókkol ziín dóijje dé asé aksoriyot íinor mazé hoódde Arakan Armyr member ókkol. Ar ítarattú hoódde ziín niki ítara gair kanuni gaza ókkol lot faiyé dé asé uggúa bodda dak, ziínor mazé niki hoódde 1840 kilogram hañsá asé cabu lot faiyé ítarattú. Yar baade endilla BGB, mani uggúa uggúa dana hísafe zodi, buijjó niya, dana dana hísafe gointo sadden hoilé endilla 4 miliyon hañsá hañsé dana ókkol, buijjó niya, uggúa uggúa. Yar baade 14 kezi hañsá heroin ókkol ítarattú endilla gudam ókkolor mazé lukaiyóre rakkíl dé endilla dóijje. Ar tahkikat gorí baade lot faiyé dé hoódde Chiang state-ottu hoódde ítara loiyé. Ar iín loiyóre ítara bica kina goré dé malumat motafe hoódde ítarar ziín niki zorurot asé dé asé, hátiyar saman, dhoilla bodhoilla uániyan Arakan Armyr fura goríbolla bóli ítara iín goré dé en hoiyóre hoódde lot faiyé en hoór. Te háir, hoódde Malaysia decór mazé yó becók hoódde entu ítara ziín niki defeçar dé asé, iín dec yíanor mazé golíle hon zagar mazé foóñsibó dé, har hañsé foóñsibó dé, yar baade entu hoçé hoçé safalai óibo dé Malaysia decór fura zagat honnot honnot. Te becók hoódde ítarar member ókkol, ejen ókkol e decór mazé yó asé. Te iínor uore añára investigation tahkikat cúru gorí diyí, en hoiyóre eçé leikké dé asé. Aró lamba gorí leikké dé asé bái enol. Háir, e hotáganottu sáf gorí, e hotágan Malaysiar government odda fulice yó buzí faijjé dé ki Mog bagi namor zibá niki army asé, ítara terrorist ókkol, ar ítara ziín niki decór azadir namor mazé ham gorédde asé, iín kessú no. Ítara gaza beyare ókkol gorí gorí fura Asian decóre tobah borbad gorí félaidde, iín óilde tarár business. Te háir, Malaysia decór ziín niki Criminal Investigation Department asé de asé, íbar átor mazé already Mog bagi ókkolor ek kes aái giyé de dahá zar. Yar baade ar kessú hóbor faa giyé de Mog bagir boro zibá niki Toimen Enga asé de asé, íte yiántu soledde August macór 28 tarík ya 29, 30, endilla hoyek din hañsé hañsé Mongdu Busidongor mazé zaiyóre zaga baza mazé Mog koum loiyóre ar Rohingya koum loiyóre, hususan Rohingya koumor bútottu zibá niki uggúa ulama appuye tuillé de asé, yáni moloi ókkolor zibá niki uggúa dhai tuillé de asé, misá gobá dibolla. For example hísafe, Busidongor Foyasrir mazé 600or uore Rohingya koumore ziín niki kotole am goijjé de asé, íinor babote duniyar muúntu zehón sabut proof ókkol neeli aiccé, te Mog bagi ókkolottu sisirani fári giyé goi. Íinore misá thoraibolla buli ore Rohingyar hotá, Rohingyar alem ulamar hotá gobá diyaibolla buli ziín niki bola zuri kessú Rohingya koumore ítara alem ulama ókkolore loiyóre mani misá gobá dibolla ulama appuye banaiyé de asé. Ítara loiyóre dol óiye bout hotá ókkol hoiyé hoódde asé ítara loiyóre. Yar baade eçe íte Mog bagir Toimen Enga dol óiye de thaimor mazé speech ókkol diyé hoódde zana giyé, ziínor mazé Rohingya koumore beca beci miçá bail ókkol diyé dhoilla bodhoilla, yáni Mog bagir loi mili zuliyóre ham goríbolla, Mog bagire support goríbolla, modot goríbolla. Yar baade endilla ziín niki hóraf party ókkol asé de asé, íinore saf gorí félaibolla, Arkanottu hóraf party óile ARSA asé, yar baade Rohingya koumor haja dóre party ókkol asé, ziín asé ín eriya. Yar baade zodi bekkúne mili zuli ham gorí den hoódde hoilé, kessú thaimor bútore mani Arkan ziyán asé, yíanore Singapuror dhoilla endilla ítara giya gorí feli faribó, unnoti gorí faribó, develop gorí faribó, en hoiyóre aró dhoilla bodhoilla miçá bail ókkol diyé hoódde zana giyé. Yar baade Mog bagir Toimen Enga ze thaimor mazé Arkanot giyé de asé, e thaimor mazé honikkiye hoói no farin, íte ze zagar mazé giyé zalli zalli dolon asé, ín óiye, ín bekkún ói baade wapes íte zeçé táke éçe zai baade, yiántu aziya September macór 16 taríkka yabe ín neeliyóre aiccé de, lekin íte Arkanor mazé giyé hoódde deri ruwa, buijjó né? Mani ek sátta dui sátta endilla hañsé hañsé ói zargói. Yar baade e thaimor mazé Rohingyar zibá niki ulama appuye asé, yar baade aró oinno oinno Rohingya ókkolor torfóttu dorhás goijjé hoódde zana giyé. Endilla Mongdur mazé ziyán niki ekkán bodda mosóid ókkolore kúli diyé de asé, endilla 2012 ttu dóra dóri ore aziya 12-13 bosór hañsé hañsé bondo gorí rakíl de asé. Yíanore kúli dibolla buli ore dorhás goijjé hoódde, yar baade mani ódode Toimen Enga ítarar maincór dorhás kobul gorí baade yiántu íinore mosóid yíanore kúli diyé Mongdur mazé onora deikkó. Te yar baade íinore abar ya foto ókkol gorí gorí, video ókkol gorí gorí, fura social media mazé Mog bagi ókkolor, Mogor zedún media ókkol asé Bormar, ín bekkúnor mazé Mog bagir tarif ókkol gorí gorí ore ehón. Yar baade Rohingya koumor bútore kessú Rohingya Mog bagir mazé golai de ziín asé uwa, kessúre bola zuri golaiye, kessúye nizor kúci ókkol de asé. Ítarare foto mari mari duniyar muúntu endilla dahádde dahá zar, yáni Rohingya koumore yó ítara mani borabor, mani ítarar hamor mazé loor endilla undilla dhoilla bodhoilla ariya. Yáni Rohingya koumor uore ziín niki zulum ókkol gorér, dhoilla bodhoilla hórafi ókkol óibo mumikattu. Ín Mog bagiye goijjé de no, añára fara fara eçe Rohingya ókkolore tuli diye, Rohingyar ukkáta banaiye, attáru banaiye, yar baade Rohingyar fuaindóre Mog bagir mazé golaiye. Te hórafi goille, zulum goille, no Rohingya goijjé de añára no gorí, yían hoi fare fán, tará basi zai fare fán, ere dóile endilla. Yar baade aró mosóid tosóid kúli diyóre, ere dóile de kiyán hoddé hoile, yáni Mog bagiye kontrol goijjé de zagar mazé Rohingya koumore forok no gorér, Musolman dormo maniyóre forok no gorér, zat bak forok no goríyóre cúndor gorí bekkúnore ebadot goittó dir. E dhoilla bodhoilla ín duniyar muúntu mochúr óibolla, hero bonibolla, famous óibolla ari. Lekin kessú Rohingya koume already hoddé dahá zar, mosóid yían ekkánor kúli diyóre duniyar agagura ítara hero bonibolla, mochúr óibolla saileyó. Arkanor mazé hoto cót mosóid ókkolore Mog bagi ókkole bondo goijjé, báñgiyóre ek mottat, bulldozer ókkol ziín niki asé, ín diyóre báñgi nici ek mottat tobá gorí félaiye, saf gorí félaiye, honó nicana no táfan. Yar baade ar kessú kessú mosóid ókkolore Mog bagi ókkole endilla ayecí hána, fosa hána banaiye hoddé dahá zar. Already endilla beca beci report ókkol onora deikkó de asé, Arkanor mazé Rohingya koumor mosóid ókkolore báñgi báñgi félaiye de Mog bagiye. Mosóid ókkolor mazé góli accíl de, muitte de, fecák goijjé de, Mog bagi ókkole endilla sáta félaiye de, nicár botol félaiye de. Already beca beci yar age endilla footage video ókkol neeli aiccé de onora deikkó. Endilla beci beci asé already tobá gorí félaiye de, borbad gorí félaiye de. Te yar baade ehón mosóid ekkán kúli diyóre mani uin bekkúnore foráibolla buli ore kucíc gorér, duniyar muúntu famous óibolla, hero bonibolla. Te sirif ín no, Mog bagi ókkolor zulum o Rohingya koumor uore din bodin bari aiyédde no homer, bolke aró ekkán report fa giyé de, só hañsé hañsé Rohingya ókkol endilla zetará dabai goríbolla, elaj goríbolla giyél Bangladecór mazé, ar zaibar cómot mazé Mog bagi ókkolor torfóttu furafuri ejazot loiyóre endilla goríyóre giyél de sózon hañsé hañsé Rohingya. Toi zetarare niki endilla Mog bagi ókkole mani ki nohó, aziya September macór 16 tarikór din, binna 12 baze 30 minit óide, tór mazé zaiyóre sózon Rohingya koumoré Mog bagi ókkole dóri felaiyé hoódde zana giyé, ítara dabai gorí baade Bangladecóttu wapes nizor góror mazé aiccé de thaimor mazé. Toi yar baade aró zana giyé de ítara Bangladecóttu aái baade mani Mog bagir post baraiyóre zaibar thaimor mazé, ziyán niki Monglaji hoódde asé, ei yíanottú Mog bagir postor mazé ítarare dóri baade dóri loigiyé goi. Loigiyé goi de ziín niki Sawar Rohingya hoódde asé, íinor mazé sairjon morot fuain, duizon maiyafuain. Ziínor mazé niki sairjon óilde añárar Busidongor ar duizon óilde Mongdur. Toi ítara mani dabai gorí baade wapes nizor góror mazé zaibar somot ítarare Mog bagiye dóijje deri. Ar ítara already Mog bagittú ejazot loiyóre gil de endilla. Yáni kessú Rohingya koume hoódde ki Mog bagi ókkolottu ejazot loiyóre murát zaileyó Mog bagiye luwat faile ódde deri dóriyóre Rohingya koumoré azai faile gunari loi marfit goré. Hálor mazé mas saito zaileyó Mog bagittú ejazot loiyóre marfit goré, dóri loi zagói dhoilla bodoilla. Mesal dóro, Mog bagir boro itattú ejazot loiyé, ar zone luwat faile hoódde hoilé itattú ejazot loiyé de yían ítara no mane. Te endilla ejazot loi baade mone hoilé Bangladecót dabai goittó zaileyó, aibar somot Mog bagi ar uggúaye ar zone dekké de hoódde hoilé ódde íinoré ítara no gone, ódde Rohingya koumor uore bossúlluk endilla marfit gunari baade ar kessúre azai faile ek komotat. Yáni Mog bagi ókkolor ziín niki government solar, hókumot solar de hoódde asé, íin táki eriyó nai fan, íin ebbe behazor hono, buijjó niya? Te kiyólla hoódde hoilé taráttu ejazot loi baade mas saito zaileyó ódde Rohingya koumoré dóre marfit goré, murát zaileyó dóre marfit goré, ek zagattu ar ek zagat zaileyó dóre marfit goré, buijjó né? Ejazot loi no loi dhoilla en hoór.